Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Ya, oke, Pak. Tadi sanggar, nama sanggar apa nih, Pak? Ini Sanggar Ebenezer. Sanggar Ebenezer. Ebenezer Ibu-ibu Baluata. Dari mana, Pak? Dari Ebenezer sektor? Sektor 1. Sektor 1. Jemaat Ebenezer. Iya. Kenapa akang cuma seng ada laki-laki, Pak sandiri yang laki-laki, tapi yang lain semua ibu-ibu? Ya, ini karena ibu-ibu semua ini kan Baluata kan semua ibu-ibu. Ya. Nah, jadi beta sebagai pelatih. Pelatih. Ya, beta langsung bergabung dengan ibu-ibu untuk memandu tarian Kateri. Oke, Pak. Siap. Terima kasih. Mungkin itu saja yang beta mau tanya. Siap. Danke, Pak.